jangek lah kandua, gigi lah gugua, salemo lah tasumbua, makan lah bubua, sabanta lai pintu, kan? Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال أيضا: فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. Sadaqallahul azim. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Pantai Cermin Sakato, Kabupaten Solok. Sapakat, sakato samo sajo. Ndak ado beda. Yang dimuliakan Bapak Ketua atau Bapak Pengurus Masjid Fatahillah Pasar Tanah Abang, beliau Bapak Yasril Umar, SE, MM, SMP di Jakarta, SMA di Jakarta, kuliah di Padang, tingga lo di Jakarta baliak. Kato beliau lah nan ka-121 urang mangecekan, ambo mirip jo beliau. Cuma kalau badan gadang beliau lai. Ya kan? Mako tadi ado nan sasek. Kutiko ambo di ateh, baliau di bawah, alah tibo Buya, alah tu aja. Ha. Jadi rancak lo awak mirip ko. Ya kan? Lah 100 nan ka-21 kali dalam ari nan 3 bulan, 4 bulan ko, urang mangecekan baliau mirip jo ambo. Cuma kalau umua jauah tuonyo ambo. Ambo lah 71 tahun. Pak Yusril bara tu? Ha. 56 baru. Bisa jo bini ciek lai. Ya kan? Ini bapak. Kalau bantuak ambo ko indak lai, lah layu, 71. Jangek lah kandua, gigi lah gugur, salemo lah tasumbua, makan lah bubua, sabanta lai pintu. Ah, ibu tolong mandoa tu. Baliaulah koordinator wirid, ya kan? Kalau dahulu Jakarta, Bogor sajo, Bekasi, untuk periode kini sampai ka Garut, Banduang. Alhamdulillah, periode kini batamu ambo jo urang Surian nan tingga di Jakarta. Jadi, ambo ka kampuang bapak ibu tu, ndak bisa dietong jo jari lai mangaji. Sampai ka ateh ka Solok Selatan, Sangir, Bidar Alam, ya kan? Kemudian, alah tu, ka pabrik sawit ka ateh. Wah, jauah sampai ka ateh. Ya. Kalau Surian, itulah labiah agak 10 kali pai ka sinan. Ternyata urang Surian ko suko lo marantau. Mungkin ado nan sagadang anak-anak ambo ko, ibu-ibu muda ni, ada yang lahirnya di sini mungkin. Ya kan? Ndak jaleh dinyo Solok tu. Urang Solok maambiak cangkeh, bagaluik kilo jo timbangan, ari elok bulan di ateh, malam kini mukasuik kito sampaikan. A mukasuik awak, ambo yakin Bapak Ibu lah lamo mandanga, mungkin lah satahun, mancaliak di HP wajah ambo. Nah, jadi rasonyo lah raso akrab sajo. Ah, tu tadanga ustad nan di HP ko datang mangunjuangi. Ya kan? Mangko banyaklah ibu-ibu ka badatang kamari jo apak-apak. Saindak-indaknyo mancaliak ustad dari dakek sajo. Kok indak nak ka didangaan kajinyo, eh. Ya kan? Akanlah nampak ustad tu dari dakek. Tapi ambo yakin, ndak ado ibu apak nan baniaik co itu doh. Sengaja saya datang ke gedung yang megah ini, ya Allah. Malah semenjak magrib tadi kami sudah datang di sini, salat berjamaah, karena rindu bertemu dengan Ustaz Ristawardi. Dari bukik inyo lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Sajak tanggal 3 ambo barangkek dari Padang, kini lah tanggal 13. Lah 10 hari Padang ambo tinggaan. Mujua ibu ndak ado lai, ko indak tu lah berangnyo ko babini udah den ko di Jakarta. Lamo bana pulang. Jadi viral ko sajak ibu ndak ado. Nah. Iya kan? Ah, kalau ado ibu tu ibo-ibo lo atinyo. Ka dibao inyo tensinyo tinggi tu samaso iduik. Kemudian nyo acok apo? Darah tinggi ya, sakik kuduak ko. Tu terakhir beliau sakik asam lambuang. Terakhir bana beliau dijemput oleh Allah. Lah bara lamonyo? Lah 3 tahun 3 bulan. Kalau menurut ketua, lah patuik ndak diganti tu? Ya. Jadi judul kaji awak malam kini, bersabar ketika diuji, bersyukur ketika diberi nikmat. Ayatnyo sasuai na dibaco tadi. Tapi kaum muslim bamulai na sajak di ateh. Kalau itu sajak di ateh dimulai, itu untuk urang takziah sabananyo. Kalau ado kematian. Nah, jadi dimulai andaknyo tadi di walanabluwannakum, itu sajo. Ya kan? Tapi ndak baa juo. Itu semuanya ayat Al-Quran. Ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi terlaksananya wirid safari saya di Jakarta sekitarnya ini, pertama, ya kan, ini kaum muslimin berkat sebuah travel umrah, orangnya juga orang Kabupaten Agam, namonyo Jeffrey, sekarang pergi ke Mekah membawa jamaah. Di kalau ambo lai indak maningga, nanti 10 Desember ambo pai. Salah satunyo, ya kan? Jadi namo travelnyo Bonita, aleh kasua tu ah. Ado aleh kasua ibu, Bonita. Ah, itu namo travelnyo. Jadi, insya Allah, ka barangkek nanti, Pak, tanggal 10 Desember, periode nan kaduo bulan lai. Ya kan? Kalau ado jamaah urang Surian, Pantai Cermin sepakat ingin bergabung dengan Bonita tanggal 10 Desember itu, kantornya ibu-ibu dan bapak-bapak ndak jauh dari Pasar Tanah Abang tu. Di Jalan Kebon Kacang nomor 8. Ya, 8, nomor 8. Ya kan? Jadi, segeralah mendaftar ke sana kalau ada yang berniat. Nah, jadi, Pak Yasril Umar dan Bonita ini bekerja sama untuk memenuhi kandak jamaah ketika saya ada di Jakarta ini. Mudah-mudahan ndak mati ambo malakik wirid sudah. Lah baliak dari umrah nanti kok ka mati, mati lah lai. Amin. Jan diamin alo. Lai sehat se ibu-ibu, bapak? Baa mangko tadi beliau, apo namonyo, MC protokol, manyuruah kito duduak ka muko. Lai tahu ibu sababnyo? Nah, ado bisikan iblis tigo ka awak nan mandanga kaji ko. Tatap awak digaduah iblis. Tu mangko nan tadi beliau MC manyuruah awak duduak ka depan. Nah, apa bisikan iblis sadang awak mandanga kaji ko? Partamo, kalau lah mulai ustaz tu mangaji beko, cari tampek basanda nan agak tagok. Ha. Ya kan? Tu kato iblis. Ha. Lah. Kalau baiko tu basanda tagok tu, buliah mudah mato takalok. Nan kaduo, bisikan iblis, kutiko awak mandanga kaji ko, kalau ndak amuah sadang basanda mato lalok, cari suok kida kawan untuak maota. Ustaz tu mangecek, awak mangecek lo di balakang. Nan katigo, kalau panjang lah kaji ustaz tu, cari pintu tampek lari kalua. Nah, itulah nan duduak dakek pintu tu. Ya kan? Mudah-mudahan ndak kaluanyo. Nama nan parokok, kecek iblis, duduak se di lua je. Ha. Sabab kalau di dalam ko baputa-puta asoknyo. Nah, kaum muslimin para jamaah, tu nan ka apo lai? Nan kaampek lai, nan kalimo. Bu, Pak, kan lai sehat? Alhamdulillah. Pi jan picayo bana. Orang sakit lama dinyatakan oleh dokter sudah stadium 4, dan dokter itu juga menyampaikan, sebenarnya ndak boleh ini, Pak. Iko kalau co iko panyakik apak, paliang-paliang angok apak 4 bulan lai. Tu katonyo. Kironyo urang tu sehat baliak. Bininyo nan mati. Lah sampai idah bininyo tu 4 bulan, nyo babini liak. Nah, kecek dokter mati. Kironyo nyo babini. Ado kito nan sehat wal afiat ko, mendadak meninggal. Bisa ndak? Nah, contoh, lah sudah awak mangaji biko, tu lah bararak kito pulang ka rumah awak baliak. Ya kan? Kemudian tibo di rumah paniang. Nyo antaan dek anak ka puskesmas terdekat. Kironyo maningga. Mako pagi bisuak ketua maumuman di masjid. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang salah seorang jamaah kita, Pantai Cermin Sepakat. Sesudah mendengarkan tausiah pengajian di gedung yang kita tentukan, tibo di rumah beliau panying. Ternyata lah singkek pandang ka dunie, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dibawa ke puskesmas, dak bisa tertolong lagi. Sekarang jenazah sudah dibujurkan di rumah duka, sudah salat subuh. Bagi jamaah Pantai Cermin Sepakat yang berkesempatan, mari kita datang melayat ke rumah duka." Tu awak heboh sadonyo, sia nan maningga dah, sia nan maningga ni. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Ibu-ibu nan basanda jan takuik lo, tu contoh. Atu contoh. Jadi bisa saja kita sehat. Nah. Jan takuik lo basanda, Bu, taruih. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kenapa kita disuruh bersyukur ketika mendapat, bersabar ketika diuji? Karena kita manusia biasa. Kalau kita bandingkan dengan Nabi Ayub, Nabi Ayub bersyukur juga dapat musibah. Memang ndak katalok dek awak ko doh. Ndak ada beliau mengatakan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" itu. Kalau dia dapat musibah, tetap dia baca, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ditanya orang, "Ya Rasulullah, engkau kan dapat musibah, kenapa baca Alhamdulillah?" Musibah itu ndak ada kaitannya dengan Allah. Apapun yang datang kepada hidup kita ini, Allah tetap kita puji. Ndak boleh Allah kita upek. Nah, contoh, galeh awak cindua, tapi ari paujan se taruih. Musibah ndak? Musibah tu ndak? Musibah. Galeh cindua, diarokan ari paneh, kironyo ari ujan se. Nah, tu musibah. Maka kaum muslimin, Nabi Ayub, bagaimana beliau dapat musibah? Nabi Ayub tu kaya, Pak. Kutiko inyo manggaleh, nyo samo jo apak-apak di rantau ko, banyak manggaleh Nabi Ayub tu. Galehnyo buah kurma. Itu nyo tanam sajak dari rumah. Batang kurmanyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari daun kalua bungo, bungonyo co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua. Dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Tu inyo satiok bakabun. Kemudian inyo lansuang manjua. Urang mambali balanjo ka inyo tu banyak. Dan beliau berjualan tidak pernah mangicuah urang mambali. Nah, tu je lai. Kalau galeh awak ndak tajua lai, ya kan? Ah, itu jan disalahan se awak dapek musibah. Ado ndak awak salamo ko mangicuah urang? Di Padang, Pak, ndak di Jakarta ko doh. Ado urang manggaleh tu, hanyo manggaleh kain. Kan banyak di bawah Padang Teter tu. Masuaklah, Pak, caliaklah, tambahlah, ah, ka bali. Nyo agoan tu diago dek awak. Onde, alun sampai pokok lai tu doh, Pak. Itu ndak paralu ka urang mambali ditarangan itu, Pak. Ndak balabo awak alun dijua. Ndak paralu di urang bali pokok awak tu doh. Nan pambali tu inyo maago, kecuali kalau di swalayan-swalayan yang aragonyo lah ditatapkan. Nah. Ya kan? Kemudian untuk ibu-ibu baitu pulo. Kalau ka manuka di pasa sayua, kan nampak lo dek awak urang manjua sayua tu, ya kan? Inyo indak banyak pitih gitu doh, ado sayua nyo pacik ka 10 kabek, a nan itu jan diago. Ya kan? 5.000 sakabek nyo bali se. Tu ganti mambantu awak. Di swalayan lai amuah maago. Indak bara tarifnyo kecek, diambiak sajo. Ah, tu, kalau ibu-ibu balanjo. Sabab ambo acok mairiangan ibu manuka kutiko nyo iduik. Sabab nyo ndak buliah manjinjiang-jinjiang tu di dokter tu. Ambo nan tukang jinjiang. Bawang kan dari Alam Panjang banyak tu. Nyo cari sabalik lu, nan ma nan paliang murah. Ah, itu, induak-induak ko manuka. Kecek ambo jan diago juo lai. Ndak ka bara nak salisiah balinyo tu doh. Uda ka lai dapek pitih. Dima Uda dapek pitih, kecek. Ambo kan ustad. Ustad tu lai tahu aratinyo? Indak. Ustad tu untuang sayuik tapi dapek je. Ya kan? Itulah ustad. Ya kan? Kalau guru ndak ustad doh, ustaz. Pakai za. Ustaz. Malah di kampuang ambo di Baso, Pak, ndak ado lo urang nyabuik ustaz tu doh. Sutek. Ang lah jadi sutek lagi ni aja. Ya kan? Atu. Kaum muslimin, para jamaah, jadi kata Rasulullah, kalau alun baruntuang awak lai, jan dijua se. Ndak paralu dikecekan pokok awak alun sampai, ujuangnyo se saketek di ambo tu nyo. Ah, ndak paralu itu diuraian doh. Di sini kadang-kadang orang mengecoh pembeli. Nyo lah baruntuang sabananyo, nyo keceknyo pokok alun sampai. Ah, kalau ado apak manggaleh mode itu caronyo salamo ko, jan dibuek jo sarupo itu lai. Allah nyo tagahan urang balanjo, nyo balanjo lagi lai, nyo mangicuah se mah. Andak pai se urang balanjo ka sinan lai. Tu nan kaduo, manusia ko iyo co itu, Pak. Kutiko dapek labo takulai, lipek takulai, urang banyak balanjo, nyo ndak ado ngecek-ngecek tu. Tapi kalau ndak tajua galeh lai, ah, baru ngecek. Samo no jo di Kuantan Singingi tu, ah. Ambo jolong mangaji ka sinan, sawit ko turun haragonyo 900 sakilo. Heboh. Kami marasai nah kini siko, Ustaz, pupuak maha, racun maha, harago sawit tu turun. Ah, kironyo urang manggaleh Tanah Abang ko co itu lo. Jolong se ambo tadi lah nyo kecekan. Ko manggaleh susah kini, Ustaz. Tolong suruah jamaah ko saba, beko nyo urang manggaleh banyak. Kutiko baruntuang dulu, baru ndak pakecek, kan? Iya kan? Atau di zakat ni ustaz nan lah pensiun ko bagai. Ah, ndak tajua galeh kini, ngecek lai. Ini apa-apa. Jadi, kana salah doso awak. Ado ndak kiro-kiro awak badoso? Ah, itu. Ini bapak-bapak ibu. Iya kan? Kadang-kadang dipotong kapalo galeh urang. Awak dapek, urang ndak. Ado urang manggaleh lado bakirim ka Jakarta ko dulu, Pak. Apo parangainyo dek, Pak? Urangnyo ndak disabuikan sia namonyo doh. Supayo jan didahuluinyo di urang, buliah barangnyo masuak siko. Ah, ya kan? Nyo agiah pulisi pitih lu, tolong ambek oto urang tu aja. Iya kan? Banyak pulisi nyo agiah pitih, anyo ambek di pulisi. Kutiko pulisi maambek oto urang tu, inyo dahulu, inyo mambongka dulu iko di Pasa Sayua di Tanah Abang. Atu galehnyo laku dulu. Iya kan? Ndak lamo sarupo itu doh, Pak, dapek sakik gulo. Iya kan? Putuih tangan, putuih kaki. Akhirnyo putuih angok. Iya kan? Awak lah mati, bini ko lah kawin jo pacar lamonyo. Awak bitu sajo di kubua, doso banyak. Ini bapak-bapak. Jadi, karajo kalau salah, tu nyo agiah kito peringatan di Allah, bukan azab tu, tapi peringatan. Ya kan? Nah, ini. Jadi, bapak-bapak biasa itu. Kami ustaz ko itu jo, Pak, nyo uji jo di Allah. Bab itu. Kadang-kadang bapak-bapak, para jamaah, macam-macam lah ujian ko. Ha, ado pai kami pangaji tu, anyo agiah amplop kosong urang. Dikecek lupo nyo, ndak ado ka nyo antan sudah tu dah. Awak tu sagan lo manelepon. Ini bapak-bapak. Atau iya. Ini bapak-bapak. Jadi awak ko diuji sado. Lah ado ndak? Iya kan? Ibu-ibu bisa diuji, suami awak ko ramah, panyantun jo awak, kama ka pai awak nyo cium. Tapi diam-diam kironyo nyo lah babini je lai. Di rumah ndak ado perubahan ka awak. Iya kan? Ah, tu ujian. Ujian. Kenapa suami saya, apa yang kurang dalam diri saya ini? Kenapa dia beristri lagi? Iya kan? Maka itu kita harus sabar. Baa saba awak kalau suami babini ciek lai, Ustaz? Harus. Bab itu, bakurang baban awak. Nan biaso awak se nyo palosoh sorang. Kini lah ado untuak nyo pagantian. Akan syukur awak tu. Ndak awak se nan payah manyasah bajunyo ka tanak tu. Ya kan? Ah, ni galak apak-apak ko. Galak. Ya kan? Aduh. Jadi musibah ini akan macam-macam. Ya kan? Situmbuak jo Batusangka, pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Tu nan kaduo, apakah ada kita berzakat? Tu ditanyo jo diri awak liak tu, Pak, dievaluasi. Lai dietong galeh ko dari tahun ka tahun. Lai dikaluaan hak fakir miskin. Kalau sadonyo mangicuah ndak ado awak, manzalimi urang ndak ado awak, tapi zakat ado dibayia. Namun kito kini dapek ujian di Allah, ndak ado urang balanjo. Itu murni musibah. Untuak mauji kaimanan awak. Samo jo anak sekolah, Pak. Anak sekolah tu kalau ndak ado ujian, baa nyo naiak kelas. Iya kan? Jadi kalau kita sabar diuji oleh Allah seperti bapak pedagang di Pasar Tanah Abang ini sekarang, itu adalah untuk naik kelas iman kita. Iya kan? Nah, tadi saya sudah memulai dengan Nabi Ayub, ya. Nabi Ayub itu, Ibu, beliau nabi, tentu saja taat. Beliau kaya dan pemurah. Datanglah iblis kepada Allah, "Ya Allah, Ayub ini makanya taat kepada Engkau, dek ndak ado nan kurang dek nyo, ya Allah. Ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik. Inyo kayo, anaknyo rancak-rancak padusi, itu sebabnya ndak ada yang dia pikirkan. Tapi kalau dia jatuh miskin, ya Allah, dia akan durhaka kepada Engkau." Kato Allah, "Tidak. Kalau ndak, buliah ndak kami dapek izin maniayo si Ayub ko?" kecek iblis. "Silakan," kecek Allah. "Kamu ndak akan mampu itu karena dia nabi." Iblis ko kareh jo atinyo, Pak. Nyo rusak arato Nabi Ayub kasadonyo. Iya kan? Kemudian gudang haratonyo dibaka. Pohon-pohon di kebunnya ditumbangkan oleh angin. Permintaan iblis kepada Allah. Iya kan? Tapi Nabi Ayub semakin rajin meramaikan masjid. Datang iblis, "Ayub, untuak a jo manyambah Allah lai? Engkau lah rugi, gudang arato lah tabaka, kabun lah rusak." Apa kata Nabi Ayub? "Harta itu titipan. Nan magiah Allah, nan maambiak baliak Allah. Ndak ado urusan ambo. Kutiko arato ko banyak, lalai ambo ka musajik. Ndak bara wakatu ka musajik. Kini arato ko lah abih, ambo rajin ka musajik lai." Abih tu jawek Nabi Ayub, taparangah si iblis. Baa kecek Allah, "Iyo, ya Allah, ndak talok dek ambo doh. Tapi ado ciek lai, ya Allah, anaknyo rancak-rancak baranam padusi. Alun dapek jodoh lai, gadih-gadih ketek. Buliah ndak ambo mohon, ya Allah, sakikan anaknyo tu ka anam-anamnyo, matian," kecek iblis. Ya, kamu ndak percaya ini, tapi biarlah. Kalau kamu melihat, nanti kamu akan kecewa. Ah, maninggalah anak Nabi Ayub tu kaanam-anamnyo, Bu. Anak tu rancak-rancak. Ndak ado urang Surian sarancak anak Nabi Ayub tu. Tu ibu-ibu dan bapak. Yo rancak. Baa rancaknyo, Ustaz? Iduangnyo co dasun tungga, pipinyo pauah di layang, daguaknyo labah tagantuang, bibia tipih asam sauleh, bulu mato samuik baririang, gigi putiah co bintang timua. Abuaknyo panjang mayang taurai, tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi, pajalanan siganjua luluah, pado pai suruik nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Itu kriteria gadih rancak di Minangkabau. Kalau itu kriterianyo, Pak, harus sarupo itu ka dicari bini. Ndak ka babini, Pak, sampai mati dah. Ya. Ndak ka dapek nan samparono tu dah. Ambo pernah ambo tanyo jo urang rumah dulu, "Baa mangko lai namuah jo Uda?" cek. "Lai gagah Uda nampak?" "Lai," cek. "Cuma iduang Uda agak gadang," cek. Ha, ado se caceknyo, Pak. Ado. Iya kan? Ah, meninggal anak beliau itu semua, Pak. Nabi Ayub semakin taat beribadah. Datang iblis baliak, "Ayub, untuk apa beribadah? Lai lah berang Allah ka engkau. Arato abih, anak mati." Apa kata Nabi Ayub? "Anak tu titipan Allah. Allah yang mentakdirkan dia lahir dan Allah yang mematikannya sekarang. Tu ndak ada urusan saya," kata Nabi Ayub. Ya kan? Baliak kanan salo iblis baliak. "Baa kecek Allah, gagal ambo, ya Allah. Tapi ambo ingin maulang baliak. Buliah, ya Allah?" "Buliah," kecek Allah. "Tolong sakikan Ayub tu, ya Allah." Jolongnyo gatah-gatah se Nabi Ayub tu, tu baraia sarupo gatah kundua. Busuak, tibo ulek. Baulek badan liau sadonyo, Pak. Bara lamonyo? 17 tahun. Ha. Iya kan? Kana-kana tu, Pak, Nabi Ayub bara sakik? 17 tahun, ndak ado minta sehat, nyo curhat sajo. "Ya Allah, Engkau tahu aku sakit, ya Allah. Sakit ni yang mendatangkan Engkau. Tapi ulat telah menggerogoti tubuh saya semua. Saya mohon, ya Allah, jangan sampai lidah saya dan hati saya dimakan ulat. Kalau hati dan lidah saya dimakan ulat, bagaimana saya zikir lagi, ya Allah? Ambo ndak minta sehat doh, ya Allah, tapi jan sampai lidah jo ati ambo dimakan ulek." Alah, kito nan saparah tu sakik. Alun lai, Pak. Ayo ndak nyo makan di ulek doh lidah baliau, jo ati baliau. Tetap zikir. Alah barakhir musibah sinan, tarambau diimpik janjang. Ya kan? Adi asiang ka dalam rimbo, Pak, takuik urang panyakik ko manular, dilaporan urang ka rajo. Ayub ko bisa manular panyakiknyo ka rajo, campakannyo ka dalam rimbo. Adi campaklah ka dalam rimbo. Ya kan? Kutiko di dalam rimbo tu datang istrinyo, istrinyo barampek mah, nan batigo, datang batigo. "Bang, iyo. Ko ayam abang ndak batalua ko doh lai. Abang lah sakik-sakik, ndak talok mancari. Kami butuh balanjo. Caraian sajolah kami, Bang." Nan kato bininyo batigo urang. Alhamdulillah. Jadi Nabi Ayub ndak pernah kena musibah tu baca innalillah. Tapi yang dia baca, alhamdulillah. Kok kini kan heran urang tu. Misalnyo mati suami awak, yo maningga suami ibu, alhamdulillah gitu. Baa lo payah ko kini. Sebenarnya ndak salah. Allah itu tetap dipuji apa yang terjadi. Ah, itulah letaknya sabar. Ya kan? Alhamdulillah, sabananyo ambo ingin mancaraian kalian, tapi alasannyo kurang tapek. Tapi kalian nan mamintak kini mujua nan ambo. Alhamdulillah, ambo talak kalian katigonyo. Baikolah sampai idah balaki yo, Diak, cek Nabi Ayub. Kalian mudo baru, rancak jo kacang bajunjuang, cek. Kalau bajunjuang kacang, buahnyo taratur, cek. Jadi, Bang, cek. Ya kan? Lah nyo caraian katigonyo. Ado istrinyo nan setia, Pak. Namonyo Rahmah. Ah, itulah nan marawat Nabi Ayub di dalam hutan. Malamarnyo karajo ka pabrik roti. Duo kali gajian nyo PHK lo dek urang. Tahu urang baso istri ko, istri Ayub nan dikada, takuik urang panyakik manular. Nyo PHK tanpa pesangon. Nah. Kemudian abuaknyo panjang, ndak ado pambali bareh lai. Nyo karek rambuik tu nyo jua. Rupo urang padusi ko sajak dulu, Pak, suko manyampa rambuik ko jo abuak lain. Tu mangko sagadang ban serap sangguanyo. Nah, ini bapak-bapak ini. Nyo resek di ibu sanggua sakali. Nan mukasuik ambo sabantuak ban serap tu, kan ado dahulu urang babaju kabaya pendek. Tu kain-kain panjang, rambuik basasak, atur ado rambuik palsu di lakang. Kini ndak ado lai, padusi lah manutuik rambuik sado. Iya kan? Lai takana dulu mancaliak Bu Tin kama pai jo Pak Suharto. Ah, itu nan sanggua sagadang ban serap tu. Baju-baju kabaya pendek, kain panjang babiron, tu di bawahnyo sampik, tu sepatu tinggi tumik, ah, itu-itu jalan tu. Kini ndak ado lai, ibu-ibu sudah terpuji ni. Sudah memakai jilbab, ya kan? Sudah memakai hijab. Cuma ado jo nan rela tapi ndak suka. Ah tu, dado ndak tatutuik. Jilbab siko se bakabekan ah. Dado sagadang karambia, basingkok se. Ya kan? Itu salah. Jadi jilbab itu menutup dada. Bisuak tuka jilbab lai. Menutup dada, menutup pinggul. Ah, itu nan dinamoi jilbab. Ya kan? Nah. Ko kabanyakan nan ibu pakai ko mau tapi ndak rela. Ya kan? Ah, ini. Jadi kita ubah lagi. Lah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah. Lah, dek sabanyo Nabi Ayub tu, Bu. Kemudian lai talok maangkek kaki ka ateh Ayub, kecek Allah, lai. Angkek saketek kaki tu. Latakkan ka bawah baliak, kecek Allah. Nyo latakkan ka tanah kakinyo tu, kalua mato aia, Pak. Lebih higienis dari air Aqua ini. Ya kan? Disuruah dek Allah mandi jo itu. Sabalunnyo iblis lah datang, "Ayub, lah marasai engkau sakik, engkau sambah jo Allah tu lai." Kecek Ayub, "Engkau lupo, sadonyo nan manyababkan ambo co iko ko, kan engkau mamohon ka Allah. Partamo, engkau rusak arato ambo. Nan kaduo, engkau mintak ka Allah mamatian anak ambo. Nan katigo, engkau mintak ambo sakik. Sudah tu, engkau bisiakan ka istri ambo mintak carai. Nan mangarajoan itu engkau, iblis. Engkau ndak akan barasil. Saya ini nabi," kato Nabi Ayub. Ah, itu ndak ado iblis babaliak-baliak sudah tu lai, Pak. Kalau Ayub nan kini, nyo iriang taruih dek iblis ko, Pak. Ndak babaliak-baliaknyo. Nah. Ya. Hanyo suruah mandi dek Allah. Sudah mandi, diminum. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka. Pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Itu ndak doa Nabi Ayub tu, tu ambo se manambah ni mah. Iko salah lo iko. Nyo minum dek Nabi Ayub, jatuah-jatuah se ulek tu ciek-ciek, Pak. Iya kan? Sapakan sudah itu licin kulik baliau baliak. Lebih indah dari kulik ibu pakai hand body. Lebih halus mukonyo daripada ibu nan Avon tu. Nah, kan pakai aleh lo dulu jo nan lambok. Atau ru balatakan nan bakabuik ko. Ndak bitu? Di ma ustaz tahu? Bini den, den caliak dulu. Ini ibu. Kini itu nan tak ado lai. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Lah sehat Nabi Ayub sarupo biaso, nyo mulai lo manggaleh baliak. Lah nyo galeh anggur, lah nyo galeh kurma, buah-buahan ado sinan. Maka sebentar ndak manjalang satahun doh, Pak, dia berezeki banyak lagi. Lah banyak rezekinyo, ibu-ibu dan bapak-bapak, istrinyo nan tigo minta carai tadi, indak dapek laki doh. Katigo-tigonyo datang ka Nabi Ayub lai. "Da Yub, maafkan kami yo, Da Yub. Kutiko Da Yub sakik, seharusnyo kami rawat. Tapi kami durako ka Uda, maafkan kami yo, Da. Karano kini Uda lah sehat, lah bausaho lo baliak, kami indak dapek laki doh, Da. Tarimolah kami baliak." Jawab Nabi Ayub, "Alhamdulillah." Ya kan? Mujua kalian alun balaki. Daripado mancari raso nan lain lo den, bialah kalian se kami tarimo baliak. Bara ka saba urang tu. Kalau sasaba tu urang galeh di Tanah Abang, ndak ado ngaluah-ngaluah.